A ver, explíqueme. Pues de hecho esta está solita, aire. Ya si quiere ya nomás hora que venga papá. Para que me ayude a pasarle su cama. Porque pues cuáles cosas. Mire, todo está acá. Lo que está acá pues ir es las puertas y los tabloncitos. Y su base esta, pero pues aquí yo digo que no lo va a ocupar. Creo que para que esté tranquilo o algo, ahora que viniera, nada más se pasa la camita para acá, aire, para que no esté en el tiradero. O cómo, no le entiendo. O quiere todo esto que se lo eche para acá adentro. Se va a ver más feo. Pero usted dígame.